Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun aprezenta esbosu kona-ba atividade sira ne'ebé prevee iha ámbitu prezidensiál Timor-Leste nian ba CPLP. Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, iha reuniaun Konsellu Ministru, aprezenta esbosu atividade sira ne'ebé prevee ona iha ámbitu Prezidénsia Timor-Leste nian ba Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, tuir desizaun Xefe Estadu no Xefe Governu sira CPLP nian, hodi suspende partisipasaun husi Repúblika Guiné iha atividade hotu-hotu organizasaun nian, to'o hatuur fila fali orden konstitusionál, no dezigna Repúblika Demokrátika Timor-Leste hodi ezerse prezidénsia pro tempore CPLP nian. Aleinde ne'e, tuir proposta husi Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Konsellu Ministrus deside propoin naran Elisa Maria da Silva ba kargu embaixadora Timor-Leste ba ASEAN. Iha okaziaun ne'e mós Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, halo aprezentasaun ida ba Konsellu Ministrus kona-ba senáriu no konsiderasaun estratéjika sira ne'ebé relasiona ho preparasaun prezidénsia Timor-Leste nian ba ASEAN. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.